Lutwa, an apwoyiwu ba i wang otyeno man. Yam con i Acholi lok ki bok i wang o i otyeno, otyeno wa dong kombeddi dong en cim en mogo a i agaja ilokke idugo iroto jami mogo mukato i platform ka iromo kwanone weng nyo ka di iol bene mogo dong pe ityeko. Ci an atye ki dwon, an dwonne bene dong dwon me koko koko. An aniang yub ma tye me rwenyo kwo pa Bosmic i yo mabor. Kimito kidub doge, kinong yo mo diro mo, kimak kiter i polic, kimako kitero i polic, mony dong bino rwenyo kwede dyewor. Meno plan A. Plan B tye ka giromo nongo diro me poison myero ginek latin-ni-o. Plan dong me agikki pien mony plan-gi pe tum ba. Acel moni eni ongo ogoyo oneno pe otiyo moni myero guluk kore ko cucuto. Ci dong en latin oru-ni ba awecciwu lutwa oru onongo dong itwu dong oru marac. Pien otema Charles Awany General nok kidega RDC ki RDC Komakec William. An atamo ni ka pa meni nyo pa wuru tye i doge ci in imato malibo nongo yam Acholi waco kit eno do. Ci dong kombeddi i kinwa kit eni wan okane ken kenwa kit man. An ma atamo ni General Otema romo bedo dano ma wiye twolo ki mwakane ma dong kombeddi tye iye ni olo bedo latela me telo wi awobe matino me nyutigi yo. Iromo lwongogi iketogi piny ni omegiwa gini ba watimo kit man. Ento tim me lipo dano ki luduku i dyewor en muruu lawor-ni nongo kong dong pinye obedo rac. Ci acikari moni ma kicwalo gin adek-ki gucito gudonyo i Icon Bar ma Icon Bar-ni enoni belongs to RDC Nok Kidega i Kitgum. Gukwanye ki kenyo, gucito gudonyo i Gates Bar ma cokcok ki ot pa latin awobi-ni, ot pa Bosmic, ka mo cocok en ki Apollo. Ci dong an aloko kit man, Jo-ni Lubanga okonyo latin akonya, latin-ni kop peke. Ni gino mo pe gutim Bosmic. Joni dek ka in iloko, ka in dano winyo dwoni, ka in icung pi kaka, kita Bosmic ocung pi kaka oloko lok pa rwodi matek ni omyero wanenu ni omyero kiroco te kaka. Eno ni an pe aneno racce mo ba, ci pe angeyo. Pien ladit mony mo nino mo ni an aloko ite, awacci, Ah, kit jo moni ma tye ka lipo Bosmic-ki dong do jone, man dok anga-ni? Ingeyo gin ladit mony ogamma? Ogamo ni meno en bedo ka lok i kom rwodi ko kumeno pingo? Ci an pe amito bed dok kicit ka dubo dog rwodi ba, pien rwodi mo gire pe angeyo ka tye i Acholi kenyo ma kimiyo luduku tye i cinggi. Kit ngecca ma an angeyo kwede rwodi mo ma tye ki luduku-ki peke. Dong, jo ma tye ki luduku en ni General Otema Gwany Charles, en Enoch Kidega, en aye Komakec William. Dong, gin egi-ni aye onongo myero gugwok kombeddi Bosmic matek mada ni gin pe gutim latin. I lobo luloka in ineno kit ma joni gibedo kwede? Ineno kit ma joni gwoko kwede ki artist-gi? Latin-ni tye ka roco te kaka, latin-ni tye ka miti kalca pe orweny, pe oling, pe dong wa kiyik koko dong i bur kit ma jo okene kiyiko dong-ngi. Ci en latin oloko marac-ci, Lwor palamen eni ni in i ngatti mo keken you are free, bino idony iwiny koko pa Acholi, bino ikony idony iwiny peko ma Acholi tye ka cito iye, wek dong oting dwonwa ni oter ka ma romo terone iye do lutwa. Otero dwon ni eni ka calo en General Otema Wany tye ki direct contact bot Museveni. Olok ki Museveni ni gini te tye diyo dano tutwal i NN. Ineno? Ludito parliament mogo macalo oneno aneno nen gi dong oringo oko ki i platform-mi. Eno-ni aye dano ma watamo ni nongo gwok ka kiterogi i paliament gi representing wan ki dwonwa me i kin gang man gubino guneno forum eni lyet. Pien pe tye mwong mo kany ba, kitye loko lok ada ma tye ka diyo dano. Dong ka lok moni tye idiya, pe dong aloki. Kombeddi cawa-ni lok mo keken wek awecwu lutwa ni, kadi dong iloki, kadi dong pe iloki, ka jo-ni dong mito neki dong gineki, ci dong twaka dong iloko do. Omyero kidega nok gin ki koma kec William ka otemo awany jone ni omyero dong gugwok ki wa latin wa ni en ma kobedi wiye tye twolo tye ka keli wa kit ngec macalo man. An alego wu lutwa wan dong ka iwoto dong imany ngeyi ba in dong iteno di ngeyi di nge lawoti dong you watch your back in ineno nge lawoti lawoti neno di ngeyi. So, wan Acholi dong wabedo calo watch dog pa luwotwa o making sure ni latinni tye safe. Wun obulu make sure ni latinni eni tye safe. Wubedo ki wang ma twolo ni wugwoko wun obosmic. Dong kobedo laceng ca awinyo omego mo owacci ni meno ka twero nongo latinni omyero kingwito calo latambara dano weng obed kwede i jabagi. ka gidunyo ki wanggi. An pe alworo ngatti mo ka lok marac kikel ka maleng. Pe alworo ngatti mo pien pe tye dong gin mo mukene ma dok adong kwede. Tye jami adek keken wek awec wu lutwa. Me acel kinywali, me aryo ikwo, me adek ka ito. An dong kinywala ko, dong akwo oko bene, dong adong ki to. Ngat ato kiryo peke to ni kito kicel keken ci tab ci ni rum nongo dong yweyo tum nongo Lubanga okwanyo en oxygen ne alubu ne ni te ododo ni okek ci pe kikwany kwo pa latin ni prematurely, premature death kong dong kik koko i Acholi ba ma an awaco ka nino mo gino mo me miu miu ma kit eni dok ocakke dok otime i Acholi twaka dong watum woko wunu wawek joni dong otyek wa dong loyo lakodi bed alany eni ma in ineno ludito tye i kin gang ma kadi wa pii amata is a problem. Ineno ot ma ladit polic yam obedo iye, ladit polic ma yam otelo otal bero i Uganda adidayine-ni tye ka bedo i ot ma ineno wai coron adidayine-ni. Acholi, waribbe wunu ba, wamarre wunu i kinwa, wamaku cingwa ba. Inen ngat moni ka tye ka poto, ile malo ba. Pingo waweko lurok kombeddi dong nyerowa twatwal? Dong wabuto woko dong nge nong lakucel dong pe walokke. Gin no ma pe otim Bosmic dok aloko dok anwoyo man ni gin no pe otim latinni. Gin no mo pe otim latinni. Gin no ka otimo latinni ci wan oye ni twaka watumo dong weng dong otemogi gini nokgi gini William gi weng dong gucelwa gutyekwa liweng. Pien ka inen demonstration mo otime yo tung en tung Gulu Kitgum ki kunu nongo kiwoto wildlife bullet. Ento ka tung bot Besigye gi kuca in ineno diro ne papat nongo kono tear gas gi kono pii kono ki onyo kono ngo ma tye colored. Ento tung gang botwa kany ki tyengo wii en ki racac live direct. Ci gin ma dako onywalo pe bedo naka naka. Kadi gin ni enoni bene gin dong pe nyonyo, gin bene bipoto. Lalworo odok i minne. Piny-nyi eni dong aneno dong oumowa ba, piny oyuto itwa. Ka ngat dok tamo ni pud etye i odiko, ci nongo ngatte peya dong ngeyo piny. Wan watye wunu marac wunu mada, watye marac ma kit dong waloko, en aye ka rac rac gwoko nanga ki pii-ni, twaka dong iloko dong. Lutwa i acweya loko ki twon cwercwiny madit pi tim macalo man. Dok pud aloko anwoyo ni, in General Otema Awany Charles, Nok Kidega wun ki William wuneno matek ni wugwoko latin enoni, ento gin-nu bene pe gutim. Amito wecwu ni gin-nu pe otim latin-ni ba. Latin-ni pe ka tye ka mobilizing ngatti mo me timo gin mo marac ba. Lokki eni lik dok lik. Pe opore nyo bene me awinya pien latin-ni tye ki lutuku mo, latin-ni tye ka mobilizing anga me timo ngo? Keken ni pien dwone tye ka winye i Acholi? Aa jone, wabed wunu dano matir. Angeyo informers tye kany madwong, ci oter waccigi ni gini rac gujuk oko. Waccigi. An apwoyo wunu.